Kardom. Kadokave Karbi True Love Sari kelang arat atum neli sing kangsam kardom pajir-iklo. So, pini abang neli nanglitum aphan kat, Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame ning karong lapen ning kangsam pensi neli abang video nangvanpilo. Atheke pini niphai 12 Paipai chiklo lo. Nanglitum kadokave ta chinipo kedamtang ahut ilitum kachinghon nei akehai, ilitum Karbi akhei along asong japo mate ili Karbi akhei aphan kacherai thip, nangkarjapi thip abangphu alangli akehai Angtong Ingti. Alangli kedamtang apor ahut alangli Raikom Sai khei atum along pen chingnang-ik chek lo, lasi alangli phatek si donangkok lasonsi mandetlo. Lasi pini abangke isi ning karong athe abang lapulo, alangli pini abang jail pen mate phatek pen nangkejok arni lo. Lasi neli ning sampik anlo, pini abang ning arongpik anlo, lasi neli ning karong alam lasi nanglitum kadokave Karbi True Love Sari kelang arat atum aphan tame nangkache-share-ji aphansi neli abang video nangvanpilo. Lapen neli kopi pusi labangso video kasemar nangkok abang lapulo. Neli viewers kedo-an atum aphan sitame neli nangpachiniji aphan, athema asapso thekthekthe pusitame nanglitum aphan asap nangpachiniji aphansi neli labangso video selamlo. Lasi pini abangke ning karong arni lo apot, lasi asapso alang akehai Angtong Ingti aphuthak le ilitum asapso chethan nangsinang. Lasi akehai Angtong Ingti komatlo, lake ilitum Karbi Anglong adang sitame chinilo, alangli ke inut Karbi akhei asong japo. Neli kamatha dam ateng pute alangli ason aning keme aning kangthir-et amonit ke longdam athai avelo ma pusi neli mathalo. Lasi anuttin ta alangli ason jongsi ilitum Karbi akhei along, ne Karbi Anglong along lason alangli ason jongsi ning keme abangphu do pute ilitum Karbi akhei sitame ansose aphrang kedamji aphansi kengkam chejor thekji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan isi kachiningri kangtung abang lapulo. Nanglitum kadokave sitame kaike tame alangliphan ka-support verji aphansi chiningri-iklo. Atheke ilitum chinidam me alangli khei asong japo binong. Atheke alangli khei aphan chepadukpik chenam. Atheke ilitum langdamdet nang. Alangli khei aphan kachinghon ajoine, alangli methang personal life aphan chemathathepin, alangli rat ajoine pen amethang akai aphan chemathathepin an, lapu-an angdeng ansi alangli ke kedolo. Lasi alangli ke khei aphan kachinghon binong. Athe alangli jongsi khei aphan chinghon pute alangli kopi akamsi rat ajoine, Karbi akhei ajoine, alang rat ajoine kachesong me alangli phatek kedamji akamsi ave mati, di sitame alangli khei aphan kachinghon ajoine si abang amethang aphan chemathathepin pen alangli rat ajoine pen phatek anta dam nangkoklo. Lasi ilitum rat atum sitame akenangsot lo, alangliphan ka-support dun nangji ke lake. Athema alangli ason asong japo ilitum Karbi akhei along nangkeklang ke Arnam si ilitum aphan nokbe si hedi, nokbe nangkevanpi, songja nangkevanpilo. Lasi le ilitum hedi Karbi akhei atum kesung loksi dobomlo, ilitum chetheklonglo, ili Karbi akhei ke chepudam pulote ilitum ke sungpik saidelang, ilitum ke bang bang akhei pen pangbar dam pulote ilitum Karbi akhei atum ke aphrang kedamji pu ke havepinlang. 50% ta ledundelang bang akhei along pangbar dam pulote. Lasi non ason alangli ason kevang abangke ilitum Karbi akhei aphan aphrang nangkejaponji, kengkam kachejor thekji aphan, luti nangkejaponji aphansi alangliphan Arnam si ilitum Karbi Anglong along nangketoilo pusi neli mathadamlo. Lasi ilitum kadokave sitame kaike ta alangli alongle, alangli phi le ilitum kengkam chejor dun nang, lapen kedo-an ason sitame ning isi pen cherap chetudun seroi nang. Neli ta alangli jail kejang dam ahut alangli video kelang pen ning adukdukpik anlo, lasi neli alangliphan sitame panong pen isi ahirjir neli hir. Lasi ahirjir sitame nanglitum jongsi arjuji pulote hala I button along do, hala dak click non, nanglitum halabangso ahirjir sitame longpon-ikpo. Lapen a-link sitame neli description along pipo, hala dak pen, halaso a-link pen nanglitum lang-ik tame, la neli Angtong Ingti jail kejang ahut, alangli jail jangdet pen isi neli alangliphan kapanong pen isi ahirjir kapanongpon do. Lasi hala sitame nanglitum arjudam-iktha. Alam abang lapulo, alangli Angtong Ingti alangli jail kejang lok alangli chiklo jon ra ni 11 an apor nangplenglo, lasi non pini niphai 12 Paipai lo, pini ansi alangli jail pen nangjoklo. Lasi alangliphan isi welcome mate kangthum karni pen isi karcho pu asonlo alangliphan lake Diphu Ru Semson Sing Ingti Amir Beri alongsi alangliphan isi welcome hangpon-iklo, mate kangthum karni isi program mate amei bipon-iklo. Lasi haladak kachetongdun arat kedo-an atum aphan tame ning aklong pen ning kangsam kachoro pajir-iklo. Nanglitum lapu-an nangli ning keme pen alangliphan kangthum karni along lapu-an amonit kachetongdun thek apot nanglitum kadokave aphan tame suri suri ning kangsam kardom pajir-iklo. Ilitum jongsi non ason jongsi kaiketa non kevangji apor tame ilitum son chetover mane ning isipet do pute ilitum Karbi akhei sitame ansose aphrang damvekji lapen aphrang ledunvekji pusi ning thelo neli sitame. Lasi chethan nam sinang Angtong Ingti khei aphan chinghon ma chinghon he ma, ajahak atum la alangliphan keputap lason sitame do, matha atum kachini atum dokok thai. Bonsitame neli asapso nanglitum aphan nangpachiniji aphan bor-i la mate thekthedet sitame akhei Angtong Ingti alangli Karbi akhei aphan, methang akhei aphan chinghon ma chinghon he ma, halabangso alam neli nangthanpo. Alangli ke Karbi akhei aphan kachinghon pame abangphu. Langdam nang, alangli jongsi Karbi akhei aphan chinghon he, alangli jongsi methang akhei aphan chemathathe pute, alangli ilitum ajoine mate Karbi Anglong mate Karbi akhei ajoine pen alangli jail damsetset ke alangli cheklemkle. Lapen alangli jongjung aphan chemathavet pute alangli son kethek kere abangphu ke job mate voreng avarsai ahin pusitame alangli a-chance dopi. Bonsitame alangli lahei job ala thongho voreng avarsai ahin ta alangli lutle, atheke alangli rat aphan kachematha ajoine, mane Karbi akhei aphan kachematha ajoine, alangli Karbi akhei ajoine pen alangli arjap thipji pu ajoine si alangli ajat asai ta klemkle, alangli methang jongjung aphan chemathathe, rat aphan loksi alangli keklempi. Lasi ilitum kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli nangkachiningri abang lapulo, alangli ilitum ajoine pen la-an nangkabor-ipi pulote ilitum kopisi alangli along kachetongdundedet nangpo, lake ilitum abang ta chetongdunvek nangji. Lasi kenangsotlo labangke. Lasi ilitum aphan lason nangkarjap pithip abangphu along ke ilitum Karbi arat kedo-an, Karbi Anglong, Karbi akhei kedo-an abang ilitum alangli along cherapdunvek nang, chetongdunvek nangji. Ilitum Karbi akhei an ke ilitum ning isipet ledun nang pusi neli ahin pen chiningrilo. Lasi non kevangji arni an abangke ilitum sitame anuttin ta ning mesen, ning klarchen pen, mane methang akhei aphan kachinghonji aphan halali ilitum kadokave sitame bor-ilo nang. Pen Angtong Ingti aphan kachinghon arat do-an aphan sitame ning kangsam akardom pajir-iklo. Nanglitum lapu-an alangliphan kasupport apot lapen alangliphan itir along neli ahin ahin kedam ahut ajahak amonit atum mantusi jail pen alangli Angtong Ingti akhei jail pen kejok poma pu lason nangkarju atum ta dodo. Alangtum ajahak atum ke lapu-an an alangliphan kasupport mate la-an kachinghonlo. Akhei Angtong Ingti jongsi jail pen nangjoklo pulote party choji pu-an an atum ta do. Lasi nanglitum tame ning cheparong melo, non pini abangke alangli akhei Angtong Ingti sitame phatek pen nangjok-etlo. Lasi alangli ilitum alongsi, ilitum aphan kedamtang asonsi mesensen a-video mate ilitum aphan mesensen alam bidi sore ethanponpo mate alangli along pen mesensen abidi sore longpon-ikpo ilitum. Lasi ning cheparong non kadokave Karbi Anglong atok ano kedo-an atum sitame pini abangke akhei Angtong Ingti mate ilitum asongjapo ili Karbi akhei anokbe alangli phatek pen nangjok-etlo. Lasi neli ta pini abang labangso video kasemar abangke lapulo, alangli akhei Angtong Ingti aphansi isi panongpon-iklo. Lasi nanglitum neli video kelang atum an sitame isi request lo, non abang neli video abang lapu-ansi pajutpo, lasi nanglitum aphan video pajutji aphrang isi request abang lapulo. Nanglitum jongsi akhei Angtong Ingti aphan jongsi chinghonduk mate methang Karbi akhei aphan jongsi nanglitum chinghonduk pute, la neli video abang sitame nanglitum un-an share-iktha lapen like pinon. Si nanglitum jongsi Angtong Ingti aphan jongsi chinghonduk pulote hedi nanglitum comment nangpinon, comment ketok, Angtong Ingti long life pu comment mane anuttin sitame lason comment le nangpinon. Lasi nanglitum kadokave aphan ta chiningrilo, neli video kaprek kaprek along sitame share-iknon, atok ano Karbi Anglong adang sitame kapaleji aphansi. Lasi pini neli video abang lapu-ansi kangton-iklo, te nanglitum kadokave neli video kelang arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, dome thakme tangte next video le chetong sinang, non abangke bye bye.